Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Türkan Yallovston kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Efsane bir lezzetten size bahsetmek istiyorum. Eski zamanlardan günümüze kadar gelen bu çayın faydaları inanılmaz arkadaşlar. Ben uzun uzadıya değil, kısacık sizlere önemli olan faydalarını aktarmak istedim. Boğaz ağrısını, grip, nezle, hatta öksürüğü, balgam söktürücü özelliği, nefes alma problemleri, solunum yolundaki tıkanıklıklar hızlıca kısa sürede şıp diye kesiyor. Bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Birçok hastalığa da koruyucu kalkan oluşturuyor. Hatta cilt sağlığımızı olumlu bir şekilde etkiliyor arkadaşlar. Kuru olan cildi derinlemesine nem veriyor. Ciltte oluşan pul pul deri döküntülerini önlüyor. Hatta cildimizi nemlendirdiği için yaşlanmanın da önüne geçiyor. Hangi kronik rahatsızlığı olanlar, hamile emzikliler ve içeriğinde bulunan malzemelere karşı hassasiyeti olanlar ve sürekli ilaç kullananlar lütfen doktorlarına danışmadan kullanmasınlar. Bunun kullanımına gelince haftada 2 kere arkadaşlar ve bir günde 2 kere bu şekilde tüketeceğiz ve 1 aylık boyunca bu kürü devam edeceğiz. Ve inanılmaz değişimi, farkı hepiniz sizler de göreceksiniz. Yapım aşamasına geçmeden önce arkadaşlar bu çaya Hint, İngiliz, Tibet, Nogay çayı da diyorlar. Bu da dipnot olarak eklemek istedim. Şimdi yapımına geçiyoruz. Yapım aşamasında ilk önce 1 tatlı kaşığı siyah yaprak çayım var ve üzerine 1 çay bardağı normal soğuk su. Bunu ilave edip ocağımın üzerine kaynatmak üzere götürüyorum. Şimdi bu şekilde kaynayan çayımızın şöyle kontrollü bir biçimde 2 çay bardağı, kontrollü derken sütün kesilmemesi için yavaş yavaş içerisine sütümüzü ilave ediyoruz. Birinci bardağımın tamamını boşalttım. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi hemen ikinci bardağımı da içerisine ilave ediyorum. Kaynamaya başladı. Şimdi bu sütle çay birlikte kaynadığı zaman ocağımızı kapatacağız. Gibi kaynamaya başladı. Bu aşamada kapatıp 1-2 dakika dinlendireceğiz. Evet, 1-2 dakika dinlendirdim ben bunu böyle. Şimdi çay süzgeciyle güzelce bir kabın içerisine süzüyoruz. Böyle bir porselen kasenin içerisine aktardım. Şimdi buradan servis yapacağız. Evet, şifa dağıtan şifa çayımız hazır arkadaşlar. Şimdi bunun için şöyle tarçınla dilerseniz tatlandırabilirsiniz. Ama olmazsa olmazı şöyle yarım çay kaşığı tereyağı. Bunu ilave ediyorum. Ve hemen çay kaşığının ucu ile karabiber. Dilerseniz bu aşamada karabiberi çoğaltabilirsiniz, artırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gerçekten de hepimize şifa olması dileğiyle bu tarifi tüm sevdiklerinizle paylaşın arkadaşlar. Kullanım detaylarını zaten aktardım sizlere. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Hepimize şifa olması temennilerimle Türkan Yallovston'dan saygılar.